mabigat iubing, hello! Adak manen ni Ma'am Faith, katatangal daw, agistorya tayo. Okay, tistoryaan tayo tatangal daw, kat may panggap iti planeta nga asul. Daytoy. Ngam, sakbay tayo nga gistorya, at dapay balikas nga narigat tayo nga awatan. Tumuna nga balikas kat rocket ship. Datoy. Ti rocket ship kat nagluganan di astronaut idinapan yay bulan. Yang nga ti kinasawon ti rocket ship. Wen, ti rocket ship kat espesyal nga lugan nga pagluganan dagiti tattao nga mapali bulan uno sabali nga planeta. Okay, ti may kadwa kat waya-waya. Na ipupok yay bilit naragsakan ni suna nga nagtaya idi na waya-wayaan daytoy. Niya nga natiket na sawen ti waya-waya. Okay, tiket na saon ti waya-waya ket nakapanaw diyan ti nakaikabilan na. Ken mabalinan nga aramidanen uray anya nga kayat na. Ti may katlo nga sarita ket adipen. Ni Juan ket adipen ni Don Pedro. Masapol nga aramidan na amin nga ipaaramid ni Don Juan. Nya nga tatiken na sawen ti adipen. Okay, ti adipen kat may nga tao nga bagi iti sabali nga tao. Masapol agubra agtrabaho ditoy nga awan ti bayad na. Okay, di yayay adipan. Okay, nakasagana kayo nga roden? Agrugita yon? Okay, nya nga tati kulor nga makita tayo dyan ti planeta nga asul. Song batan tayo madamdama Okay. Planeta nga asul. Adda ka di tao iti sabali nga lubong. In surat ni Victoria Año Nuevo kat in drawing ni Ches Abrera Jr. In pablaak dito iti Adarna House Incorporated iti 2002 jay Quezon City. May isa nga pastor ni Angelo. Kanayon iti rabii agpas-pastor isuna. Magustuhan na ti agbuybuya kadagiti bituan di langit. At kadi nga tatao di jay bituan, daytoy ti kanayon na nga damdamagan yan ti nuang na. Awam matisungbat ti nuang na nga ni dupong. Idikwan adda maysa nga banag nga natinag naggapo jay langit. Kuna ni Angelo. Umasideg kanyada nga matintinag. Naglumeng nga dagos ni Angelo ken dupong. Natinag ditoy ye asidegda. Nailumlum ye daga. Naglukat ye ruangan ket adda bimaba nga sabsabali nga tao. Nagbutbuteng nga naglemeng ni Angelo ken dupong. Hakay wagong, kuna di mesa. gagayit kami, mi kayon ang paakay. Siya ni ason, Kuna di mesa. para planeta nga asul kami. Intudo na di mesa nga bituan di langit. Haang nga mamati ni Angelo at dagayam tao di jay bituan. Inistoryaan ni ason ni Angelo may panggap iti planeta nga asul. Kuna ni ason nga naperdi gi rocket ship da ket masapol nga bumabada iti daga. Rocket ship ti awag da yan ti lugan
nga kasla bitwen. Nakaragragsak ni Angelo. Kumuyog kami man dita planeta nga asul. Kaya't kung nga makita dita planeta yo. Kuna ni Angelo. Pinalubusan met dagiti planeta nga asul isuda. Insakay da ni Angelo di rocket ship. Inraman da pay ni Dupong. Nakaragragsak ni Angelo. Nalabasan dagi bulan. Nalabasan da pay dagiti sabasabali nga planeta. Sabasabali ti kita dagiti planeta. Isursuro ni Ason dagiti nagan dagiti malabsan da nga planeta. Nakaparpartas gi rocket ship ni Ason. Manula nga minutos adayo tinatayabnan. Kat nakadanon dan di planeta nga asul. Kinita dagiti tagadsyay da Angelo. Sinarabo met ni Ason dagiti naganak na. Ay ayaten daon unay ni Ason. Nakaragragsak damet nga dada Angelo ken Dupong. Nagpa-inpasyar ni Ason ni Angelo dijay planeta nga asul. Nakita ni Angelo nga dagijay mulmula ket color asul. Dagijay an animal ket color asul pay. Asul amin nga banbanag dijay. Mayat ti biyag planeta nga asul. Adu ti kananda ken nalag-an laeng ti panagbiagda. At dapay robot nga agserserbi kanyada. Robot ti awag da digigi makina nga kasla tao. Ngem kasla da problema dagiti taga-planeta nga asul. Napansin ni Angelo nga kasla kanayon da nga mabutbuteng. Kanayon nga adda igem da nga paltuog. Ken adda kanyon nga dadakkel nga makita iti amin nga lugar. Ang kanayon na kami namin nga gugubatan dagiti Ma kuna ni Ason. kariringi dagiti asma. Magustuhan na bigera ket kaya na kami nga paalisan ditoy. Ket kaya na kami nga agbalin nga adipan. Ang tanda dagiti asma. Naggugulo da amin. Asma. Imay dagiti rocket ship da nga napanjay planeta nga asul. Natuturod dagiti soldado nga naggapo ti planeta nga asul. Masapul nga dependaran da ti planeta da handa nga kayat nga agbalin nga adipen. Ngem adu dagiti asma. Ket naababak dagiti planeta nga asul. Nagdardaras ni Ason na pannainalan ni Angelo ken Dupong iti maysa nga nakalemeng nga rocket ship. Magsakay kan ket subi kay planeta mo. Kuna ni Ason. Masapul nga pumanaw kan. Sakbay kayo naman ano dagiti asma. Haang nga kayat ni Angelo nga nohan na nga kadwa ni Ason. Ngumhampay magkaya nga umalis ni Ason digi planeta nga asul. Hangko nga mabali na ni papi ni ama ket ina. Kuna ni Ason. Agigidan kami nga matay. Napardas nga nagtayab nga imadayo di rocket ship. Idi kinita ni Angelo bimtak di planeta. Nagsangit ni Angelo. Pati ni Dupong nalidayan pay. Ay ayaten dagiti planeta nga asul ti waya-wayada. Kay kayat dati matay kaysa agbalin nga adipen. Nakasubli gidagan ni Angelo nga kanayon nga naliday. Kanayon iti rabii, nagpaspastor iso na ken ni Dupong, kanayon nga nakakita, jay banda ti ayan ti planeta nga asul.
Kanayon na nga ilwalwalo nga damanen matinag nga bitwen. Bareng nabiyag paylaang ni aso ket pasyaren namanen. Nagustom ka di istorya ubing? Okay, wen napintas niya. Hey, tata damagag manen di dinamag ko tatay. Nya ti kolor nga makita di planeta nga asul. Okay, good. Ti color nga makita ket asul wenno color blue. Anya ti trabaho ni Angelo. Ni Angelo ket maysa nga agpaspastor ti Nuang. Maysa nga rabii anya tinatinag nga nagapo jay langit. Maysa nga rabii adda natinag nga bitwen nga nagapo jay langit. Anya ti adda jay uneg ti bitwen nga natinag. Ti adda jay uneg ti natinag nga bitwen ket sabsabali nga tattao nga nagapo jay planeta nga asul. Idinasimpa jay rocket ship daason. Apay nga ta nga kayat ni Angelo nga sumurot kanyada. Wen, kayat nga sumurot ni Angelo, kaputa kayat na ti agpasyar. Ken kayat na nga makita ni planeta nga asul. Anya tinakita ni Angelo di planeta nga asul. Tinakita ni Angelo di planeta nga asul ket asul nga banbanan, asul nga makan, asul nga mula, asul nga an animal, ken adda pay robot nga asul. Apay nga kanayon nga dapal tuog nga igem dagiti taga planeta asul. Adda pal tuog nga igem dagiti planeta taga planeta asul kaputa adda dagiti kalabanda nga asma. O anya tinapasamak idi nakigubat dagiti taga planeta asul kadagiti taga asma. Idi nakigubat dagiti taga planeta asul kadagiti taga asma aduunay dagiti asma ket na abak dameten. No sika ni Angelo, kayat mo kadi ngagbati gi planeta asul? Okay, very good si answer mo. Tatangaro din, kaya iyo pa iti ang drawing kani ason? Okay, iruwar jay kopon ban ken dagiti ang drawing.